Zanimljivo je da smo preko 3 decenije prisutni ovdje sa narodom, a koliko znači previše, zato što svako od njih može da obavi više pregleda u toku dana. Znate da je Rudno od Kraljeva udaljeno 100 km, tako da oni danas mogu da odrade pregled i kod lekara opšte prakse, kod ginekologa, očnog, interniste, tu i patronaža. Tu su i saradnici iz Centra za socijalni rad koji će obići najugroženije kategorije, tu i koleginica socijalni radnik koji će isto za njih pripremiti određene poklone, a ono što nas raduje to je da ćemo mi u toku današnjeg dana imati preko 400 usluga i zaista jedno hvala pre svega našim partnerima, saradnicima iz Doma zdravlja i opšte bolnica Studenica, zato što nas podržavaju ovim aktivnostima, a pre svega kako bi izašli u susret narodu, kako bi živeli sa ovim narodom. Videli ste koliko su oni zadovoljni, koliko im sve ovo znači. Naravno, hvala i vama od srca. Božić vidio sada. Danas ste traktorom došli do sada. Jesmo. Je to jedini način da dođete čak i ovdje do centra? Pa jedini način što ja i muž živimo sami. Kola nemamo i onda možemo traktorom. Ili ima mnogo starih i nemoćnih ljudi ovdje? Pa ima i nema mnogo, sve je to, ostala su cela pusta, sve je otišlo. Ima li tu komšija koje neće moći da danas dođu jer su bolesni? Pa ima je puno što su bolesni. Oni su pomogli. Ima, to ne može da dođu, mislim, danas. Gospavić je veroljuba. I kad god će dolaze iz Kraljeva specijaliste, obavešteni smo i mi dođemo, uvijek sam dolazila. Sad imamo asfalt, za 10 minuta s kolima dođemo, nije daleko iz reke, otud i to je to. I kontrola za 3 mjeseca internistu. Uzet ćete uput od lekara opšte prakse. Operisao sam maligni tumor u strani. Čekate se pacijenta ili već dolaze kod nas? Ja dolazim redovno sam i izaći. A oči mi interese, kada ste bili pasni kod? Kod očnog ne može da se bude, jer svi su naši lekari otišli ovi koji su mogućni, samo ova deca i mladi koji nemaju mogućnosti da otvore. Svi su otvorili privatno i ja nemam u tome i zakazuju i dole sestre ne može da zakažu. I kad zakaže to ne može da se zakaže ponedeljkom, sredom i petkom. I kod očnog nisam bio 5-6 godina. Jedino privatno da plaja, ali ne znaš kada će da zakaže, nemaš autobus. Što se tiče internističke strane, nema ništa potrebno, nikad ništa privatno. Kod nas smo radili. Ja sam doktorka Jelena Mata, specijalista interne medicine, na subspecijalizaciji nefrologije. Na osnovu dosadašnjeg broja pacijenata koji su nam se danas javili, koji su bili voljni da dođu, to su najčešće pacijenti sa kroničnom bolešću srca, pulmološki pacijenti, nekih simptoma koji se javljaju, to su najčešće sada stezanje u grudima, gušenje, eventualno povišen krvni pritisak. Vidimo osnovu sada da su pacijente eventualno koji imaju već anginu pektoris, dijabetičari. Na osnovu našeg današnjeg pregleda ona će otići kod svoga lekara opšte prakse. Nekima ostaje terapija koja je dosadašnja, nekima smo dodali nešto novo u terapiju, na osnovu toga doktor će da proceni, da izda eventualno laboratoriju sa kojoj će onda pacijente da odrade i onda se javiti kod nas u Kraljeva na pregled. Ovi pregledi dosta znače jer ovdje su umeštene većinom starije stanovništvo, dalje je iskreno, teško je, većina su otežano i pokretni, sve to treba prevoz, tako je to nezgodno, tako da je danas ovo od velikog značaja na osnovu da se odrade internistički pregled, da se izmeri krvni pritisak, uradit ćemo EKG, ima tu po nekih aritmije, tako da ćemo da pacijentima i da dodamo te lekove za aritmiju. Vidim da neki čak nisu malo ni upućeni da eventualno male doze lekove aritmije da mogu same da povećaju bez neke bojazne da nešto može da se loše desi. Jako su svi jako pristojni, drago mi da su se svi odazvali na ove pozive, da su bili voljni da nam dođu. Meni je svakako čast da mogu da pomognem ljudima, bar to koliko možemo ovo danas da odredimo dioptriju, da porazgovaramo o nekim glavnim tegobama, da li postoje neke urgentno stanje u medicini koja mogu odmah da se leče ili da se šalju dalje ili nešto da pomognemo koliko toliko. I tekako se razlikuje taj rad ovde u odnosu na sekundarnoj zdravstvenoj zaštiti, primarnoj pre svega. Kao na svakom selu, znači ostali su stari ljudi koji problem jeste tu katarakta, da kažem to zamućenje sočiva koje sa godinama ide, znači protiv te bolesti praktično i da nemamo leka, međutim mi smo tu da pomognemo koliko toliko da iskorigujemo tu dioptriju, ako je nemoguće da predložimo ili operaciju ili tako drugi neki savjet. Ja sam primarius dr. Tamara Vđelković, specijalista ginekologije i akušerstva, citolog i načelnik službe za zdravstvenu zaštitu žena. Danas smo, kao što vidite, na naše veliko zadovoljstvo i sreću došli da, koliko je to u našoj moći, pomognemo opstanak naroda koji se odlučio da živi u ovoj prelepoj prirodi. Sa velikom voljom, sa velikim entuzijazmom poneli smo, koliko god je to moguće, opremu iz naših ginekoloških ordinacija, ginekološke stolove, sav potreban instrumentarijum i napravili ovdje jednu priručnu ginekološku ambulantu kako bi smo te ginekološke preglede i u prvom redu PAP-BRIS učinili dostupnim pacijentkinjama sa ovako udaljenih područja. To su uglavnom pacijentkinje koje godinama nisu dolazile, pa imali smo pacijentkinje i 10-ak i više godina na pregled kod ginekologa upravo zbog prevelike udaljenosti. Ja bih samo rekla da Dom zdravlja Kraljevo, služba za zdravstvenu zaštitu žena i služba za zdravstvenu zaštitu dece i inače svake druge subote odlazimo na rad u zdravstvenu stanicu Ušće gde neke od pacijentkinja sa udaljenih područja isto dolaze. U cilju preventive, što kažu i da se izađe u susret tim pacijentkinjama. Mislim da su pacijentkinje i tekako svesne potrebe i značaja ginekološkog pregleda. Jako su nas lepo dočekale, divni su domaćini. Mislim da su zadovoljni, ali to ćete naravno morati da pitate njih. Ono sa čime se susreću ove pacijentkinje su uglavnom uobičajeni ginekološke tegobe kao i kod svake druge žene. Mislim, tu nema nekih specifičnosti preteranih. To su najčešće problemi sa menstrualnim krvarenjem, bolovi u maloj karlici. Naravno, tim pacijentkinjama smo dali i predlog i napravili dogovor tamo gde je za to postojala potreba da se pregled dopuni nekim dodatnim dijagnostičkim procedurama i tu smo već napravili neku konekciju, napravili trijažu koje su to pacijentkinje koje treba da dopune svoje preglede, a što će naravno morati da se uradi u zdravstvenom centru u Kraljevu. Kao što znate, Dom zdravlja Kraljevo od 2014. godine aktivno učestvuju u sprovođenju organizovanog nacionalnog skrininga za rano otkrivanje raka grlića materice, kojim je predviđeno da budu obuhvaćene pacijentkinje starosti od 25. do 64. godine života, tako da smo se mi danas organizovali, najavili blagovremeno, ali tako, našu posetu i poneli i zato sav potreban materijal, tako da smo danas i to radili.